tadi ditendang. Ini lagi ditendang pergi. Eh, Saya nggak salah apa-apa, Pak. Orang nambal ban, ban yang baru diambil. Orang dikasih ban jelek ditukar, lu jual, lu buat judi, hah? Eh, Pak, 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 tolongin apa, Pak, tolongin. Pak, tolongin apa, Pak, tolongin. Pak, tolongin apa, Pak. Gimana urusannya sih ini? Cewek. Ini bagaimana ini jadinya? Hansip, Nanti kalau ada Pepe, apa-apa. barang saya udah ketemu. Aduh, manis. Pak RT, barang saya udah ketemu. Barang? Iya. Ada barangnya? Ada, udah pokoknya. Syukur, jadi nggak pusing-pusing. Iya, gimana dong? Siapa yang ambil? Udah ada orangnya. Udah ada. Udah. Di mana? Di situ yuk, kita ke sana yuk. Jadi barangnya udah ketemu? Udah. Tadinya jatuh. Dijemur. Karangan pakai dijemur, kagak dimakan tikus bagus. Jadi sekarang udah ketemu. Udah ketemu. Orangnya udah ketahuan. Udah ketahuan. Sekarang orangnya ada di mana? Ada di sana. Grebek. Yuk, gerbek. Ini dia bagaimana? Ini Bagaimana ini? Udah sekalian begitu. Lah, jadi maling jadi dua. Ntar pindahin. Pindahin ntar gampang. Ayo, ayo jalan, ayo. Bentar, Nirin belum masang nih. Ini pasangan gue nih. Ini pasangan gua nih. Paduan. Ini pasangan kena ini. Lu sih semuanya dipasangin. Gua kena nih, gua kena. Dua nih, empat nih. Dua kena dua. Noceng gua nih, noceng gua. Dua. Nih mati nih, mati nih. Kena. Noceng gua. Bayaran gua diambil. Bayaran gua. Noceng gua. Gua bayaran gua. Ya lagi. Noceng gua. Bayaran. Lu mah meleng mulu sih orang bayar. Kok tak lu lo? Orang bayar meleng mulu. 2.000, 2.000. 2.000. 2.000. Cenggo nih, cenggo. Cenggo. Pasang, pasang. Ah, cenggo. 600, 600. 600, 600 berapa? Wah, bau cepet. Eh, mari gue nyembelin deh, sih. Gope, gope. Gope, gope bang, gope bang. Masih cepet bang. Ayo dong, pasang, pasang. Kada luarsa nih. Eh, pasang, pasang itu pasang. Gope. Tambahin 300 lagi, 300 lagi. Pasang. Hang. Habis dah. Pasang dong. Tadi 3 nggak kena ya. Pasang, pasang, pasang. Penasaran sama 3 bang. Lu penasaran mulu sih. Tadi masalah bukan dikit-dikit sih lu. Saya nafsu bang. Liatin pasangan Kim. Soalnya saya piling bang, piling, piling. Bang, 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 bagi serokot tuh, Bang. Cepet, cepet lu, cepet. Pasangan gua Kim tuh. Bisa habis, Bang. Liatin. Yang bener masalahnya. Oh, pasangan tuh. Tuh, 4. Oke, tambah lagi. Ini rese nih, rese nih atuh nih. Apa? Diam lo, boleh kalah. Kalau udah pulang dong. Sama udah. Udah pulang. Nah, ini lagi masang. Kalung buka. Bang, cabut bang. Cabut bang. Tang, buka. Emang rese nih. Ya. Dua, kena dua. Gua kena 6 nih, 6. Dua. Kena. Dua-dua kali ya. Dua. Mati tuh, mati tuh. Kena 6. Satu, mati tuh. Dua-dua kali. 6. Kena ini double. Apa nih? Double nih bayaran. Dua, dua kali. Iya, gua salah ya. Dua, dua, dua. Jangan lari, jangan lari. Jangan lari, jangan lari. Lari pengen tahu. Siapa yang lari? Hah? Ya ampun. Hei, Mamat. Ya lah. Lu kurang ajar lo, eh. Kenapa? Kenapa, Pok? Kenapa? Ini baju empok nih. Lo ngapain nih? Lu pakai ambil lagi-lagi di jemuran. Ngapain lu? Bawa bawa nih. Maaf po, maaf po. Barang empok yang Mama masih dia. timpe lo. Lu kata baju malu. Lu kata baju malu. Pegang. Ini Pak yang mau jadi apa? Awas ya. Awas ya. Awas ya. Awas, awas. Biasa main Biarin lo. Kenapa hansip? Kenapa hansip? Empok lo. Kenapa hansip? Tiap hari main begini. Kenapa hansip? Biasa bener nih. Rasain, kapok, biar lo. Lu kata utang malu. Nih akibatnya judi bisa pada nyolong. Ya bukan saya enggak nyolong. Aduh ampun Pak, ampun, ampun, Pak, ampun, ampun Pak. Mati masih main. Udah. Bawa. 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 Lari, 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 Gimana lari tadi ditendang? Ini lagi ditendang pergi. Saya nggak salah apa-apa, Pak. Orang nambal ban, ban yang baru diambil. Orang dikasih ban jelek ditukar, lu jual, lu buat judi, hah? Pak, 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 tolongin apa, Pak, tolongin. Pak, tolongin apa, Pak, tolongin. Tolongin apa, Pak? Pak, Pak. Tolongin apa? Tolongin apa? Tolongin apa? Tolongin. Pamir mana sih, Pamir? Tolongin apa, Bang? Jangan minta tolong. Aduh, galak semuanya ya. Pantesan tiap malam kambing, ayam pada hilang. Ya, saya mau menyolong Kalau ayam. itu punya pangkalan judi, ada pangkalan judi di situ. Saya mau ngebikin. Saya mau yang bilangin PR, ini yang bilangin. Nyasik, nyasik juga kurang kontrol lagi. Ya, apa? Saya kontrol, Pak. Ngapain siang malam jalan tapi ada pangkalan judi nggak ngasih tahu? Ya, mainnya ini nggak setiap hari, Pak. Seminggu sekali dia pada mainnya, Pak. Biasa banget. Jangan dong. Ya copot pala. Pala copot. Orang tuanya panggil. Siapa? Ya, ya. Kayak tuh lihat tuh, mana tuh, mana tuh. Lah begitu dong, Pak RT. Ini masa anak saya diginiin kayak maling, saya maling. Anak jangan suka di alam-alam. Jangan suka dibangga-banggain. Buktinya nih. Tuh. Mamat nyolong segala gini-ginian. Emang bete. Situ, situ, situ. Si Kata Mamat. siapa? Kata siapa? Tuh dari kucing. Lu bener bener nyolong, hah? Bener bener gitu. Tuh. Apa, maaf, maaf, hilap. Hilap aja. Ya Allah, ini utang gue nih. Gua ngutang belum impas nih utang gue lu. Lu astaga, Mas. Lu bilang utang katanya disuruh jual sama malu gini kan lu ngambil. Biasa ini kalau udah cepat. Tuh lihat tuh, buat so aja di pakai diambil ambil segala lo kok pakai apa tuh? Kan di jemurannya tinggi. Maaf, Po, pakai bangku. Barang pola kasih lo colong. Lu bukannya nambah. Lu ngambil barang dia lu. Barang apa? Baju. Baju, bukannya barang, baju. Ini ya. Iya baju, kalau barang mah kan Iya. bulat. Biasaan. Jadi begini dah. Aduh, Nih, Pak. Siapa? Kira-kira apa kita selesaikan di sini aja apa Sini gimana? aja, apa, Pak? Iya, Pak, di sini aja nggak apa-apa. Di rumah kan yang masak, Pak. Biar saya hajar dia, saya iket dia. Kita bawa ke sel aja. Cuma begini. Ini mengenai persoalan ini saya udah saya kasih perhatian. Aduh, Pak. Ibu Eti juga harus mengawasi anaknya. Jangan sampai perbuat yang semacam ini lagi. Ampun saya, Pak. Udah nggak berbuat lagi. Lu juga gua mau kasih tahu Pamir lo. Sampai lo, bilangin lo. Ya jangan apa, Pak. Jangan apa, Pak Amir tahu apa, Pak. Bu Eti bawa pulang, Pulang. tolong ajarin di rumah yang baik. Iya. Lu sekali lagi berbuat begini, tahu sendiri ya. Enggak, Pak. Pak, ngomong-ngomong itu baju saya bisa dipulangin itu, Pak. Jangan. Aduh, ya. Kaos. Nggak ada. Kaos nanti antum yang make. Siapa nih? Saya punya. Nah, itu saya itu. Nah, Makasih, yang lu Pak. gua kalau bukan ini gua, waduh, bener-bener. Ini baju siapa nih? Saya. Makasih. Ini baju siapa? Saya. Saya. Kagak mau ngaku sih lu. Saya. Saya bilang juga saya. Orang udah ngaku dia aja. Bang Kiki saya, Pak. Ini segala, waduh, barang perhiasan ini, waduh, macem-macem ini. Berarti punya apa? Neneknya tuh. Nenek lo kalau tahu bagaimana tuh? Sakit tuh. Udah nenek lu lagi sakit. Kurang ajar lu ya. Biasaan Maafin, sih. Po. Maafin, Po. Pak, Pak. Pak, itu punya saya, Pak. Ini Nih punya boleh saya. dibawa ya, Pak. Enak aja. Untung lu masih punya anu lu kalau kagak punya orang lain lu, waduh, Itu celaka juga lu. tuh punya Mpok tuh. Ini bisa dibawa ya juga nih. Dan tolong ajarin ya. Ya. Tapi apa? Gua kasih ancaman. Satu kali lagi perbuatan lu nggak baik, mengadakan perjudian lagi, gua hukum selama-lamanya lu. Saya dihukum, Pak. Saya dihukum juga. Iya. Aduh, waduh, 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 waduh. Aduh, Pulang, enggak, Pak. pulang, pulang. Ayo, biasaan lu. Pak, saya pulang apa, Pak? Saya pulang apa, Pak? Pulang terus. Lo kan termasuk di kampung ini kan pembantu. Iya, Pak. Aduh, waduh, waduh. Aduh, Pak, ini. Ngapa? Ini mending saya kan. Kenapa gua lagi pinter begini? Ya, harus kali mengedik saya. Sekali, lu pulang, ya. Iya, Awas lu, berbuat lagi, sama Pak Amir diberhentiin, sama gua juga gua hukum. saya dihukum, Pak. Ke polisi gua langsungin lu. Jangan nggak apa, Pak, nggak, Pak. Saya kapok, Jangan Pak. ya, jangan berbuat lagi. Kapok. Iya. Nggak lagi-lagi. Pokoknya judi minum-minum di lingkungan gua tetap gua gerbek.